Hello friends, sob manu bhal hi thakibo koina ami biswas dangor rakhi ase, Isor laga salam janai di ase. Father's Day ahi ase, etu laga ekta kotha kuribo. Acha, etia apuni Father's Day nimite preparation tu ki ase? Apuni laga papa nimite apuni kineka preparation kuri ase? Etu hi kotha kuribo. Aro apuni para hodai din Father's Day banai ase na, khali Father's Day din te hi Father's Day banai ase? Etu bishi important ekta ase ami khan nimite. To enika ase. Hoilebi ami laga points te naja age te, poila etia papa khan nathaki kena thaka manu kunuba thakishe koile, I'm so sorry. Hoilebi takhan atma nimite hodai prarthana te yad kuri thakibi. Aro ekta kotha toh, apuni nijor papa pura tai laga footprint kinika rakhi ase, etu bhal wala footprint te loi kena tate pura he apuni bi lesson dangor loibi. Aro and do not forget your father's footprint. Ketia bi napahoribi. Kintu apuni papa, apuni phalia time te bishi dukh kuri kena, aro takot pura napari kena phali phali ahi kena aji papa toh ami khan logot nathaka bi hoi kena thakibo. Etu pura papa pura ki shikai kena ase, bhal rasta te pura apuni khan pura stick kuribi, aro tate pura apuni, ami khan sob manu khan pura nijor nijor family te tate papa ekta hoi kena, apuni nijor papa pura kinika apuni khan ke sai kena aise, kinika dukh pai kena aise, aro kinika tai dukh paise, etu sob yad thaki kena, papa nathakile bi tai laga kam te focus kuribi, ki bhal ase tate stick kuri kena, hodai din papa laga footprint te ami khan pura tate follow kuri kena jabole napahoribi de kuri kena ami etu kotha kuri ase. Aro next tu hoile, papa thaka khan, etia at present papa thaka khan, etu nimite ami ekta duita kotha kuribo. Kunuba baba tu hoile bishi dhon manu ase, kunuba middle class, kunuba tu hoile ami khan nishina poor family bi thake. Hoilebi dhon manu khan laga nimite tu hoile, takhan ki lage, ki kuribole mon ase, anytime they can do and they will find a way to help their fathers. To ketia eneka hobo, takhan tu hoile jare bi etu khan laga world tu alag ase. Kintu takhan laga rasta tu ki ase, takhan jani kena ase. Hoilebi aro ami khan nishina olop dukhiya thaka manu khan aji bi aji nimite kuribo napara laga manu khan nimite ekta duita kotha kuribo. Baba tu poila nishina nohoi. Aro baba ajikali tu poila nishina nohoi. Ki way of living te. Kunuba tu bishi bura hoina thakibo. Kunuba tu hoile aro chokra nishina hi thakibo. To standard capacity alag alag thake. Aro bacha khan pura dia, aro grandfather, no, grandson, granddaughter khan pura dia laga kapra khan urile bi aro kutum nukura laga bi thakibo bi pare. Aro etu laga rasta te, aro etu opor te aro mutuk kuri kena aha laga bi bishi thakibo. Kintu ajikali tu poila nishina nohoi. Tene tu olop alag jai ase. To sob manu mutuk kura baji jai kena thaki ase. Hoilebi aro ekta tu ki ase? Etu tu hoile, papa tu uribole, lagabole kapra bishi ase. Ami khan jane. Hoilebi etu opor te apuni pura bi aro kapra hi kini kena dishe koile, tate papa nimite eku benefit nai. Apuni tu hoile hazar hazar laga poisa pura hi shirt tu kini di ase, shoe kini di ase, long pant kini di ase, ki lage takhan lagabole, khabole laga sob di ase. Etu Father's Day laga din te. Hoilebi aro ekta kotha tu hoile, papa kunuba bishi dukh di ase. Takhan nijor effort kuribo napare. Nijor pura bi eku kuribo napara laga papa khan tu hoile, paria tak apuni pura takhan laga needs tu bujibi. Papa khan laga ki lagi ase, etu hi bujibi, etu hi important ase. taikhan nimite shirt tu nalage. Aro ami khan tu bishi dam burai kene, taikhan para poson nukura laga color bi hobo bi pare. Shirt bhal bhal lagai kena, etia dawai ekta kinibole laga poisa bi nai koile kina kuribo? Etu para baba ke modot kuribole mon ase, Father's Day laga nam di para apuni etu kuribole mon ase kura laga mon di thakishe koile, poisa para he modot kuribi. Nohoile taikhan laga khao nimite etu duita he ase ami laga option tu hoile. Kintu baba kunuba tu hoile takat nai, olop komjor ase na, vitamin kini kena dibi na. Aro baba nimite ekbar treatment te loi jai kena ahibi to, Father's Day laga nam te. Etu hi benefit hobo taikhan. Aro ketia ami khan para poisa dibo, taikhan lagia laga rasta te etu te jabo dibo to. Hoile bi kapra bishi ase, aro etu opor te ami khan para bi aro kapra he dishe koile, baba nimite iman te meaningful nohobo. Kintu baba para lagia laga tu hoile, ami khan bacha khan para noponja dia laga, ponjibo napara laga tu hoile, ami khan para ketia poisa para modot kuribo, etu rasta te taikhan para expenditure kuribo. Etu para ami bhabana tu hoile, baba khan laga khao nimite apuni para modot kurile, baba khan laga family bitor te taikhan ki spend kuribole mon ase, etu poisa para modot kuri dile hi baba khan nimite bishi khushi pabo nishina bhabi ase. Kintu ami khan para toh bishi dukh kuri kena kapra kinibo, taikhan para nalagia laga bi hobo bi pare, enika ki ki situation compare kura time te baba khan toh hoile kapra notun lagai kena gao komjor na, kapra notun ase, hoile bi bhat kha time te dali toh kali, enika kurile etu hi bishi mon dukh. Baba khan para ketia bi taikhan laga dukh tu bacha khan ke nokoi. Kintu bacha khan ke dukh kuri dibole mon nai toh. Hoile bi ami khan nijor buji kena, nijor para jani kena, modot kuribi na. Poisa para hoile bi, aro baba laga gao treatment nimite hoile bi, Father's Day laga nam di para. Etu hoile taike long life thakibo toh. Aro khushi kuribo toh. Hodai din Father's Day banai dibi na baba ke. Kali ek din Sunday ekla de Father's Day banai dishe koile, apuni baba, apuni khan logot thakia toh iman khushi toh napabo naki. Kintu baba khan toh hoile, etia baba thaka khan toh hoile iman deri toh ami khan logot nathakibo toh. Bishi bhag jaldi jai jabo. Etu na bishi taratari hobo pare. Etu para parishe koile, ami laga opinion tu poisa para modot kuribi. Nohoile taikhan khao nimite apuni para treatment kuri dibi, nohoile vitamin khilai dibi. Taikhan ki pasand ase etu kuri dile hi Father's Day laga apuni dia laga tate hi meaning thakibo. Aro taikhan nimite etu hi benefit hobo naki kuri kena ami ekta duita hodai share kuri ase. By chance para tate kunuba mon jokhom kuri kena thakishe koile ami bi maaf kuri dibi. Hoile bi ki, ami kile etu kotha kuri ase, ami bimar manu sai kena ghor alag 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 jaga alag alag te birai aha time te ami khan family evaluation ketiaba thake, etu time te etu kotha kura laga bi bishi bhag happen kuri thaka para. Ami aji toh Father's Day laga nam te apuni para parishe koile enika hi kuri dibi de kuri kena ekta duita kotha kuri di ase. Thank you.